Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Ronjit Enghi. Pini nanglitum pen kachetong thulong abangke ning sampik ano. Pini nangtum aphan video nangkevanpithu abangke lapu henlo, pini abangke itum pen jirpo atum pen non abangke arti so kipru damji abangke. Nanglitum aphan sitame video nangvanpipi ho, kecheng pen kejut an laso video abangke nanglang horno lapen arti keso kepru abang kopi koson ma nanglitum aphan nangpaklang ponpo, lasi pini video abangke prekjak a-video si ako nangvanpithupo, pini abangke nangsi nanglang bomlo don atum. Atum abangke dak abangke arti atum abangke asu avedet, lasi non abangke kaprek kedamthupo. Non abangke jirpo atum abangke aphrangsi dolo, ne sitame dunpo. Jo arti api abangke ong soli don atum langtha. Jo. Jo. Oh, jo, arti so keprupo pulo jo. Karlu loklo jo. Aso do ma? Prodai sebu. Ya. Ari. Kon matsi kevang ma pute don atum jo. Lapu. La ni kiri do abang to la ta lo. La ta Teron asangho lo. Hom kelong tamil aso abang avedet ya lo don atum jo, non abang ako kiri thulok lo jo. Lapu Teron asangho sitame la ta. Chepadukpik ason lo jo bag. Bag ta otan lo, beleng ta otan lo. Jo. Ne sitame kedun lokpo konat, natong ni kevang a-group an ta ingbo thu-et lo jo. Anampi kethe thu-ong mat natong ni kedam lap. Ne sitame kiri dun lokpo de ha. Porbas! Pulo ha. Non abangke, ne sitame kiri dun loklo konat natong ni. Netum abang abangke bang thom bang thom. Ne pen pen bang thom lo, non abangke banghini abang konat natong ni kedam-et theklong nangle dalo. Jo. Tuk tik jo. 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 Nasi pai chehong ding lo bhara. Jo la ta jo. Pai chehong ding lo. Atum chair so kla. Le don atum jo arti atum abangke. Dak tum ni do hu puta lo jo. Non abangke ketengpo. Bag along abangke. Hala arti aso kethapji aphansi bag kevan lo la abangke. Non abangke. Jo habit avo atar theklong lo. Nangpaklang pore don atum jo. Jo, don atum jo. Lailo jo avo atar abang jo. Jo. Aso done ave ne. Oi, konat tong ne. Jo, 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 jo. Khali lo, avedet. Jo. Ya, kang. Konat tong ne ho de ho. Non abangke jirpo atum aphan ako chiri thupo. Jo pu, Teron asangho tame ke. Kevang lo tovar abang chinine dan mar. Ore. So, non abangke jo. Arti atum kiri. Chepadukpik lo. Pini ke. Oti kono na avedet. Oh. Kopu. Natong ho arti atum dah, arti atum ni nangpaklang pore don atum ho. Ya. Aso ave bom. Aso ave bom ti. Jo. Lahelo arti atum ayo. Aso ave bo ko. Jo. Ka aso lap na. Oh, lang to. Done ave ne. Ah, yon yon ni yo. Yon yon ni bo. Ha? Hai, abangke la beleng along thap pon thupo, daksi thap pon de ya lo jo. Oh, jo, jo, jo. Oh, api ong ta. Jo. Don atum de, jo dak mi alo mati, beleng along thap alo mati, ako kaprek ako dam thupo de ho. Nanglang bom video abangke ho. Ba bong. Teron asangho lo, non abangke arti atum aphan nangpaklang thupo de don atum ho. Abangke la arti atum aphan lahelo jo don atum jo, nangpaklang dak de ho, nangtum aphan sini. Kiba do, pi jo non abangke. Jo, non abang aso do. Jo, aso do to non abangke, ha. Abangke vang bom, vang bom, vang bom pen. Nangri bom, nangri bom pen ako non abang ako kaprek adim ako nangtheklong lo amatsi hit. Nang bom bom ako hidi anang le thurok jo. Jo. Apu sitame jo, bong sitame dolo. Hello guys, hello. Yo. Yo, puna chingki pon bom biar deh guys. Yo. De ho, non abang ako kaprek ako kiri am thupo mate kiri am mane lok thek theklong alo sitame ako. Yo. Jo, hello, tiki guys, jo. Non abangke isu kithun pu ya lo. Song do, deng ayong lo. Kithun do. Jo, jo, jo. Mo pare re dalo. Kechek longlo jo, aplon ta dotanglo jo, apu, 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 apu. Ho di, ho. Family, non abangke arti sotang, sotang ejat et pen non abangke hem nangle thulo. Jo, ladak ke nangle ejat lo pu. Oi, serat ke? Sama. Pi hai kangvai thupo pusi nang mo de ho video abangke. Jo. Pa de. Non abangke hem arlo si dolo jo. Non abangke la. Amukan tu bompo jo. La sami kitun thupo non abangke. Kitun abang le nanglang de don atum ho. So guys, pini video langmesen ma arti so kepro video abang. Nanglitum aphan arti so pro video si nanglitum aphan nangpaklang pon ma di don atum. To ta nangpaklang ponpo pusi pini abangke arti so pro tame nanglitum aphan nangpaklang pon langmesen ma don atum. Jongsi nanglitum langmesen lapen langme langno sitame nangtum comment box along nangthan me don atum. Lapen arti keso kecholong kecholongle atum sitame comment box along nangthan me. Lapen jongsi nangtum langmesen pu tangte nangtum like pitha lapen share tha lapen nangjirpo jirpi atum aphan ansose share tha lapen jongsi neli channel kimi lang lapen Romjit Enghi a channel jongsi kimi lang pute humri dam tha lapen jongsi neli channel ta subscribe kelang pute subscribe non lapen jongsi bell icon ber belang pute ber non lapen nanglitum lapen lam along kechok kechokche along anke nanglitum nangdiya pon non lapen neli ta charli pon bompo, nonsi neli ta kacharli mi lang lapen ove kimi lang mati don atum ho. Lapen nangli kechok kechokche along anke nanglitum nangthan pon bompo don atum de. Nanglitum nangcherap nangchetongdun ke nanglitum ahirjume si dopo lapen nanglitum nangcherap nangchetongdun abangke la ansose neliphan sitame nangcherapdun nanglang lapen nang support dun nanglang lapen ne lapen nanglitum ta nang support dunlo pulo tangte neli keklem kedam along sitame asapso ning arong chet ason dopo lapen nangtum jongsi nangcherap nangchetongdunde pulo tangte neli keklem kedam along tame asapso abang ning arong avedet pu pu ajalo jo. Si damat pajut kok nang, tata, bye bye. Mo next video le ko kadokave ta itum chetong thu nang de ho.